Ladies and gentlemen. Nii, mina olen Janno Puusepp ja kõik arvavad, et ma olen äärmiselt positiivne inimene. Just räägitakse juttu, minu ema räägib meeletult juttu, kuidas ma teen nalja olen. See on eriti lahe semu. Ja minust on kirjutatud mitmeid artikleid. Ja viimases artiklis räägiti sellist asja, või oli siuke mõte. Janno Puusepp ärkab hommikul üles, teeb kardinad lahti ja tere päev! Mina siin! Ma tahaks näha sellest inimest, kes teeb seda. See on nagu, jah. Ärkamises ei ole absoluutselt mitte midagi romantilist. See on umbes, ma üritan nagu teha nüüd siis. See on nagu... Persse, ma olen elus. Ja see ongi see lause, mida mina ütlen enda kohta. Sellepärast, et tegelikusus on mul hästi sügav depressioon. Krooniline depressioon. Ma olen seda enda jaoks teadvustanud. Ja ma pean ennast meeletult negatiivseks inimeseks. Aga ma olen õppinud selle depressiooniga elama. Nii. Võtame, miks see depressioon mul on? Mul on selline kroonilise depressiooni kõrval on mul ka krooniline geneetiline haigus. Selle haiguse nimi on süstiline fibroos. See väljendub põskoobastes, kõunärmes, kopsudes, see on eluiga lühendav haigus. Ja mina olen sellega täiesti okei, ma olen täiesti harjunud selle haigusega, see ei sega minu elu, ma olen lihtsalt seadnud oma elu selle värgi. Mis selle nimi oli? Selle nimi oli süstiline fibroos. Oot sa sured ära siis varsti? Jah, sina ka muide, aga ja see ei ole tähtis, saad aru, mul on lihtsalt köha ja ma köhin, pidevalt köhin, see on nagu tähtis, ma seletan sulle, miks ma köhin. Okei, kuule, sa kuulsid, mis haigus see oli? See oli see mingi, süstad vibreerivad või midagi sellest. Aga süstad vibreerivad, jah. Ja see sureb ära varsti, nii et vahet seda. Aga sureb ära, jah, siuke haigus, jah. Kuule, sina kuulsid, mis haigus see oli. Ma just tulin teisest vast, et mis haigus see oli. Tal on mingi süü... Süüfilis on tal. Aga miks ta köhib kogu aeg? Kopsuvorm. Eks me kõik teame, kuidas... Süüfilise kopsuvormi saadakse. Aga see selleks. Ma olen õppinud looma enda jaoks väikseid ülesandeid. Nagu pikemas perspektiivis. Ma astusin teatrisse. Järelikult ma pean minema proovi. Proovi minemine, kui näitleja oled, siis sa saad natuke... Seal helistada lavastel, täna ei saa tulla, ma olen haige olen. Ja ema helistas ka, et ma peaksin tegelikult minema talle appi. Aga ma ütlesin talle ka, et ma olen haigin, et ma ei saa sinna ka minna. Aga see näitle olemine, see lava peal olemine, see rolli tegemine, see on nagu minu jaoks meeletu suur leid. See on nagu hästi nagu tasuv minu enda jaoks. Siis ma alustasin
lavastamist. See on veel tasuvam. Kõik teevad, mida sina tahad. Nagu konkreetselt. No, kõik rollid on sinu nägu. Sa teed, mida iganes tahad. Aga sellega on üks jama see, et sa pead igas proovis kohal olema. Need tõprad ei tee mitte midagi ilma sinu. Sest laterdavad seal, siis hakkavad eristama, tead, ma olen oigi, ma pean jõuaga. Aga see on meeletult hea. Siis kui ma läksin keskkooli, noh, ütleme, alustame sellest, et ma lõpetasin põhikooli väga-väga kehvasti, ma ei suutnud õppida 9. klassi lõpp, siis kui minu jaoks oli lõpp, siis kui olid kõik suvetööd ja järeleksamid olid tehtud, siis ma lihtsalt lõin selle seljakoti minema põllu peale, me elasime maal. Ja siis ma läksin selle seljakoti tõin ära, sest isa ostis selle suure raha eest. Ja siis ma läksin keskkooli ja mõtlesin, mis asja, miks ma lähen sinna, ma vihkasin ju kooli. Ja ma, kohutav, miks ma lähen, selle, et on keskkooli terve lehekülje täiteid ja teha mingid arvutusi ja vastus on null. Miks? Mõtetu. Aga see kõige parem aeg mu elus, terve keskkooli. Ja ma astusin näite ringi. Ma olin väga-väga depressioonis. Ja ma õppisin seal sellist asju nagu joomist peamiselt. Ja see oli tore. Ma õppisin, kuidas mõistlikult juua. Ma olin vanemate inimestega koos, ma olin kõige noorem. Ja nad õpetasid seda, et kord nädalas ma tulen, kõik on siin. Noh, teeme teatrit ka. Ja siis selle käigus läheb see tuju läheb paremaks. Nagu kõik sinus muutub paremaks. Ja sa lähed seal proovist ära, sa oled nagu teine inimene, sa oled hästi rõõmus, sul on ideesid nagu meeletult palju, siis sa lähed koju ja väike Joosep ühtib, määris liivi mulle väe, kõik on väss. Ja siis sa mõtled. Eks siis sa oma tavamured ei ole tagasi. Aga see üks nagu hetk seal selle näitetruppiga, üks kord nädalas, nagu meeletult hea. Te ütlete, et noh, kõik on tore, aga meie ei oska näidata. Noh, need inimesed, kes siin on kõik stressis ja depressioonis. Ma tean, te kõik olete. Mul on siukest publikut vaja. Kui mängi? Et see üks, et teie ei oska näidelda. Oskate küll, aga selle juurde ma jõun hiljem. Nii, mis veel? Ja siis väiksed ülesanded ongi see, et miks ma hommikul pean üles tõusma, on see, et ma pean proovi minema. See on ilgelt tüütu, ma ei taha kunagi proovi minna. Ma lähen proovi, siis seal jälle ma tahan olla, siis mul on hea meel, et ma läksin. Siis, noh, täna hommikul pidin minema tulema teedile esinema. Mis mul arus on? Siin ma nüüd olen. Suu kuivab, käed värisevad. Mul mingi asi, no konkreetselt, noh. Kus juures ma võtsin suvel, võtsin 7 kilo alla. Kõik mul särgid on nagu kleidid. Ma võiks klubisse minna. Klubis on ka lühemad kleidid. Siia tulla, ja siis, noh, aga ma pidin minema, noh, ma pidin tulema. Mis see motivatsioon oleks? Nad pakuvad süüa. Ja sööki on üldse paha. Söök oli täitsa hea. See on hea motivatsioon. Aga see üleüldine motivatsioon on see, et kui ma ei tule, siis ma vean inimesi alt. Noh, neid seltskonda inimesi, kes terve aasta pingutasid selle nimel, leidsid inimesi, noh, mind näiteks, et siin esineda. Ja siis ta helistab enne, noh, üritad, ma ei saa tulla. Ma olen, noh, haige. Ma ei saa seda teha.
Ja sama on ka teatriga. Teater on grupp inimesi, kui ma ei lähe, siis nad ei saa teha seda asja, mille, mida nad peavad tegema. Eks siis see väike? Näiteks tööl. Tööl mul absoluutselt ei meeldi käia. No kellele meeldib tööl käia? No need inimesed, need kas lollid või hullud. Neile meeldib tööl käia, mulle ei meeldi. No tegelikult, kui oleks töö, mida meeldiks teha, siis muidugi. Täitsa normaal. No see ei oleks enam töö, see oleks puhast lõbu. Aga enamus meist peab tegema sellised asju, mis neile ei meeldi teha. No aga mina. Mulle meeldiks meeletult kirjutada. Kirjutaks iga päev. Ma elaks sellest rikka kirjaniku elu. Ja kui neid oleks, ma neid ei ole. Selle jaoks, et ma saaks korteri üürimakse ja süüa osta, ma pean tööl käima. Ma olen tööle, olen seal. Ah, tere. Ma olen viisakas inimeste vastu, kui ma ilgelt tuju paha. Tere. Kuidas läheb? Hästi läheb, olgu, tulge edasi. Ja nii edasi. Noh, niimoodi 5 tundi päevas, 6 tundi, mõni teeb 12 tundi. Mõni rohkemgi. Kui me jõuda tahan üldse? Aga seal nagu töökäimisel ongi see motivatsioon, et see on raha. Sa saad palka. Aga see rahaline motivatsioon, see nagu kulub ära millegi pärast. Nagu sa ei viitsi seda teha või sa ei ole loodud seda tegema. Ja sa ei taha enam seda teha. Siiski see palk ei motiveeri sinna. Ja sa vahetad ametit. Mõtled, et seal on parem. Ei ole. Lähme müüjaks. Ja mida siis teha? Mis on see ülim motivatsioon? No võtame teie jaoks. Mina olen leidnud, minul on teater, ma võin lõpmatus on teaterist rääkida. Aga mis on teie jaoks motivatsioon? Nagu, miks hommikul üles tõusta? Keegi ei tea. Mina ka ei tea. Ja ma ei saagi teile öelda, mis võiks teile olla nagu motivatsioon. Te peate selle ise üles leidma. Sest, noh, sina oled sama unikaalne kui kõik teisedki. Te kõik olete meeletult erinevad ja mina ei saa teile öelda. Ma saan ainult rääkida sellest, kuidas mina sellega hakkama saan. Ma ei oska oma depressiooni ravida. See on mu elu kõige suurem probleem. Noh, muidugi see, et ma suren kohe ära. Ma olen harjunud sellega. Kõik kardavad, et ma suren ära. Koolis kardeti, lasteaias öeldi, et no kuulge, teie laps saab kodus kohe ära surra, mis teid siia tood? Ja mul on lapsest saadi, noh, ma tean lapsest saadik, et ma suren kohe ära. No ja kurat, annab oodata. No ma võin täna ära surra, ma võin homme ära surra, võin 20 aasta pärast surra surra. Ma võisin seal, kui sööja pakuti, võisin seal ära sööja, ma võisin kurut viineri kurku tõmata. See oleks eriti rõve on, sest ma ei meeldi viinerid. Ja need ei pakkunud ka, kus ma sain selle viineri. Ja siis ma hakkasin mõtlema, miks me kõik oleme nagu sellised depressioonis, stressis. Ja miks mina olen? Ja ma ei ole väga rääkinud sellest, et ma depressioonis olen. Ma tean, et ma olen depressioonis. Mul on isegi diagnoos, mul on paljärg selle kohta. Aga see on sellepärast, et ma ei oska seda rääkida. Et kogu meie suhtlus, oma vahel. Tere, kuidas läheb? Hästi läheb. Kuidas sinul läheb? Minul läheb ka hästi. No tore siis, lähme, jah. No see on samamoodi, noh. Te ei oska näidelda. Ma väga hästi oskas näidelda. Tere, kuidas läheb? Noh, tulin mina üles ja vaatasin. Kõik särgid on nagu kleidid. Ja siis patti voolasid igal poolt. Ja siis ma tulin niimoodi. No seda ema jõges võtsid. Kurat hüppaks bussi jälle. Vaatsin number 4, buss tuleb, kõik vana mammisid täis, hüppan sinna ala.
vanavami lähevad pensioni ametisse number 4 bussiga. Ja number 4 buss jääb alati hiljaks, mis ma ei hakka neile koormaks olema. Ja lasin mööda. Siis tuli meelde laupäev pensioni amet kinni. Aga miks me ei oska seda? See on nagu eriti saast selline viisakus. Tere, kuidas läheb? Hästi läheb. Kus sul läheb? Mul läheb ka hästi. See on sellepärast, et me ei taha neid probleeme. Ei taha teiste inimeste probleeme. Aga proovige teiste inimeste probleeme. Äkki hakkab meeldima. Aga Janno, me ei tea, mida teha. Selles suhtes, kui inimene ütleb, ma olen seda ära loppa. Mis me siis teeme? Kuidas me aitame seda? Ärge aidake! Hullud! Kuulake ära! Lihtsalt! Aha! Mina olen inimesi kuulanud, nii ma olen mitte ühtegi sõna. Ta räägib mulle ära, siis mis on meie otsa niimoodi. Hakkab kergem. Te ei pea aitama mitte kedagi. Ainult kuulake. Sest neid inimesi, minu isa ütles, me arutasime meil üks väga-väga kaugelt tuttav. Tappis ennast ära. Ei saa, noor inimene, mis siis kõige saab ju rääkida, noh. Ja mu isa kõlab nagu Vietnami veteran. Me naabis seal, tead, oli seal. Noh, külm oli öösitis. Me pugesime sõduritega ühtesid kaissu niimoodi. Noh, all oli muidugi sooja puhureid ka, me viitsid mitte võtta neid seal. Aga et kuulake. Et minu isa ütles, et kõigest saab rääkida. Aga kes see kuulab? See küsimus teile. Kes kuulab? Sina kuulad, väga tubli. Aga sa rääkida oskad? Oot, teist pidi jama. Ja mul on veel 49 minutit. Mõelge nüüd selle peale. Mis on teie, kas teil läheb hästi? Kui läheb hästi, okei. Aga kas teil läheb hästi? 30 sekki veel. Mõelgi selle peale. Ja kui küsite, et kuidas läheb, siis küsige päriselt, kuidas läheb. Ja kui saate vastuse, et kuidas päriselt läheb, särge ära ehmuge, vaid kuulake. Ja mis sai vist kõik, jah. Ei oota kuus sekki veel. Teil on aega mõelda. Aitäh teile!